Padi aja pun di Bangkaulu penembak kapal di Muaro bari ampun kami dek pengulu jawe salam di Juaro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang aja baru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin amin. Sadona jando le jawe. Sadona menjawe masuk sarugo. Nandak menjawe dapat baun makson saja dapat baun sarugo saja kan lalah tu. Kendak nak masuk sarugo. Tipak ke diri badan kami mak jauh lah kami jalan lah tiba di kampung mak di sana. Oh, di tepi lubang ya Pak ya. Di tepi lubang Marokelaban. Sumatera Barat. Dek elok masuk orang di siku ala dimbau di bonai tiba kami lah bukaan pintu datang kami lah kembang lapiak. Launjuk siri aja cara nol sudah minum jam makan tentu kerajo kami yang suang. Nama bergurau semalam suntuk dalam tujuan dalam acara pemuda penggalangan dana untuk masalah kita untuk ibadah dunia. Mudah-mudahan diterima Allah Subhanahu Wa Taala hendaknya. Indak dipandang banyaknya deh bu. Tuh. Lai ke 5.000 ibu menyumbang tapi ikhlas. Asa kadang-kadangnya pahalanya dari Tuhan. Dalam rangka acara pemuda. Cepat panua gantang balanjuang kecepat anak tiga luar dalam daerah Minangkabau. Salam jesimpu kami anjuang kawakin niat jemama upu jajan kokok terlampau. Kami nak ketik mudo mata umualu setahun jaguang darah halus tempat Pinang. Baraka balun pendapat kurang pengalaman jauh sekali berpaham mak tentang itu. Ibarat orang bapa nak tabu mak. Kok gadangnya tabuk di buku, kok panjangnya tabuk di rueh. Kok ndak mani tabu sampai kau juangnya. Bari maaf kami di ini mama. Si cerek di tepi banda kok rabah tolong ruduan. Kami muda mata jolong baraja kok salah tolong tunjukan. Kok rabah tolong runduan mak si cerik rabah badaun jatuhnya dari badarai. Kok salah tolong tunjukan. Kok sasek kami pantun kami membilang kurang pandai. Kali lawa di Sungai Rimbang anak rusuh mati tarabiahnya pukul 2. Kok gawa mak minta ditimbang kok berusuh ampun alabiah kabake penonton bersama. Lawit na lawe kami sawang ombak nagadang kami tunduk kok karam kami tentang itu. Tabana minta disilami kok anyek minta dipintasi. Baik itu kadak kami nomor tibo. Ibarat orang mengaji mak barihna di bawah kok takatian nan di ate kok tak bawahan. Mana bang kok indak dari pangka menyisi indak sampai kau juang bari maaf kami di mama. Indak dirantang panjang mana mak larso di bibir tapi cawan. Haman caliak gelegat. Kanak-kanak bogah atau adik amboy ibu ramah dari Kuncia, pimpinan dari Saldut SDR dari Kuncia Kota Solo. Kaganti siriah nasa kapua, kaganti pinang nasa gato, kaganti rokok nasa batang. Kaganti perkenalan diri kami, nak kami burdun sana semalam nako, kabadendang semalam kini. Simak de mama cik-cik nak masuk katukan surang-surang. Nan kawasan luang abi. Kalau dia masuk abi lenyap, kalau labi itu tidak boleh. Tapi tambah pudina, abi pudin dari Kota Solo. Nak kabadendang malam kini, lai balimu cuma sana buruk kah. Yang pertama, yang paling gapuk dekat tukang saluang, namanya Nia dari Peninggahan. Rancak indak lesui terdorong sampai kini alun coba laki lai. Mungkin ini lesui dekatnya. Iko alen dari si Berambang ya. Dari Katialo Kabupaten Solo je baru. Ada sebelah su ambo aku induk viral lah. Ibu Ramah dari Kuncia, pimpinan kami. Baitu nan paling ujung Reza dari Solo je. Kita diiringi malam kini dengan paparian musik dari Kota Solo je. Tukang keyboard kita Rio dari Kota Solo. Solo sadonya, ati boleh masuk nak beda. Asli ambo waktu sangka, kampung Sungai Tarap, kapak buruak tagade maha kepadang gantiang. Rancak indak buruak terdorong lah di untuang kebak ajo. Kamala mason minta tolong. Tiok mabini jando je pak. Lawaran nam bini anak jando kan namanya. Tapi alhamdulillah
mujua le nama orang Jawa. Ha ko indak bujang lapuk selamanya. Ayalah mamak jadi sana indak gunu di rantang banang elok di kumpan ni singke ambil sekadar kapaguno. Elok kita danga salong jodendang. Simak la pantun cie-cie sawi la lagu nan teraso. Aja lupa salian ka kotak ka sengenek beka untuk masalah kita. Indak untuk panitia, indak pula untuk kami na berdendang. Sumbangan ibu tu banyak seketiknya. Beramal sambil berhiburan. Kalau besok kami di lapiak tu bagurau sambil beramal. Ayalah mamak jadi sana. Dia singgalang selong dimulai baik tu ada gurau nangku kami dah indak cadek pandai timbang dek tuan nama samo. Larami pasal danguang di muka jalan gadang kemudian jalan kesuliki ke kida orang kebalai. Dek Abi Pudin kemenakan ambu-ambu ila saduang. Ibu Rama ketua kami ansua berdendang. Dek Rio gugua laki bor tukang jahit kaniko juo. Dia singgalangin dua kita laki. Dia bismillah gurau dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum dimulai singgalangin dua nan ketik ko ndak tersebut namo nang kadang ko ndak timbo gala. Dek kita sekali-kali wasuo jarang-jarang batamu. Selamat datang kalau ada Pak Wali, Pak Jorong, baik itu pemuka masyarakat sama-sama kemungko kita dua. Ketua pemuda itu pula. Ayalah mamak jadi sana pada siang babi hari, pada malam babi minyak, pada babi muas saja. Lah dia punya seluang dak Bipudin. Ansulah Ibu Rama berdendang di semalam dua ko. Salamai mandang akan. Pesan ke ibu, acara kita malam kini diliputi oleh dua channel. Kami-kamian berkebo. Beni, kawan-kawan mama Ronald, tolong sorot ibu-ibu awak kah? Bayi nak di dalam kadai biar pun nak terjuntai atau nak dibuat tenda. Okey, Beni siap, kameramen. Lanjut Ibu Rama. Minta layu ku jojang ku kota lampa
den ladinyo den dinyo junan kanduangai Adi cabi kain di wali ama di cabi apa munti yang anyo alai tuana bangunti yang anyo ama oi karam ninyo den dinyo lalai tuana minta tabia kamewa nyanyi ama pakai mama ala di sana uku joya angko kota lampa ama oi karam den dinyo lalai la dindina Marape malatagan madingin malam bakurang jual dingin malam bakurang jual yo di manyo kini Allah nanakan biya jauh asal tanpa mati di dalam sana jual hati di dalam sana jual di manyo kini Allah nanakan Kaminan indah jadi pandai ma ilmu di Tuhan Ta'ala tanyo Allah ilmu di Tuhan Ta'ala tanyo Allah karam dan ladinyo den dinyo junan kanduangai nganaku senteng tolonglah bila mata dok itu sarana bundo alai tando kito sarana bundo alai karam den ladinyo ju dan kanduangai Sultan Saidi Rasing Alai mangaya mata biadiha laman alai mangaya mata biadiha laman alai oi di manyo kini alai nanakan dawai tangga pati lada pedi ulang alai nana bedo mungkin jo janjian nama nana bedo mungkin jo janjian alai oi di manyo kini alai lari saula Oke Ami, ajalah karolamo kalinto besiang sebelum tiba kandak mamak di sana sebelum ke Singalang Jaya. Dek kami telah dedai tak babu lalai dalam bapu ada nan kalai neda dalam bapu ada nan kalai dek kami saya ada baru lalai sayang batuku anda dawe nan kalai neda sayang batuku anda dawe nan kalai
Ay baringin ay ama di pakanakai ama ay di bawa kantua naga aribu kantua naga aribu ay de yakin rasiko semua baniai ama batamu awa malam kini ama malam kini naik ala alen sabanya iko malah dulu nan kandung oi nan malaki nama nan lain datang lain datang nan kandung di manyukini nyampangi suak neal nana punya tahu dia kaden gungguang den bau tabang ama kampung indah den jalan lain nande kandung elok bakanda nan kandung oi minta lagu oi kagantinyo dema oi kagantinyo nan kandung di manyukini nande awa atana muajina nan kandung oi nande kawanda manurui sajo lalai manurui sajo nan kandung tolong sampaikan asal dapat denai lakabalai ama kepada panjang nama jadi lualai jadi luo di mayok ini sajak ketik rasiko badan nampu merasa ama ala kadang babi ni jandoma babi ni ija andoi kuanai nana dia gialin tau basiang ba itu banala samalamku baikkan lagi biana tabang oi nana bangkan lagi gak kana juo oi nana bangkan lagi gak kana juo iya abaganda adi dendang anama lai bagurau sama lamako bangkal lai de nai simpaan de dia angan manaka itu juo antala di denana kandua moi Arisan Jumatula takkan tua Indahlah dola loklah dari daku sadang mama andang awa alama buat nama kuno nako ada pe manginya nganya oma tapi ada kawan dan gili duo Sabali urang nana mandang lalai nana bakanda dia kia jual lalai batarui tarang indah ba lalai bedo mangi cuh tahu jual lalai bedo mangi cuh tahu
kawasi amrema bagura wa samo samo deman ala gua salawat dulang oke Pak macet lu sama karton kita panitia coba tuh alatan kotak sekoci untuk keliling cari lo gak dua lagi ibu-ibu tu nak mungkin minta lagu ke mengkora adoan kotak tu kayaknya 2000 kan amal tuh berjalanlah pemuda-pemudi kita 2000 jadi ibu nak perlu banyak-banyak ngamalnya perlu dah oke pemecah talu malam kini kita lagi akan dak apa nasobat aku lagunya salawat dulang goyang bu Haji Rio Kencana
Hari apa nasonta ko, apa pakai baju batik. Abu agak kurang. Ada. Tolong ulang balik lagu di Papanjang. Okey. Lava matian 10.000 di 10.000 lah. Kok do 20 rancak benar. Apa ibu-ibu nak di pelantar tu? Kasih bu nukung anak je baca tu. Apa-apa? Aku serini bunyi dari barian. Tuan. Oh, kalau minta lagu malih ke mengko imbau panitia. Minta lagu cik pak ambo sedang merandoi. Tuan. Apa jangan merando lagu tu? Pak minta lagu cik ambo nak selingkuh aja. Atau selingkuh lagu. Lagu panitia. Sebentar DJ. Selawat dulang balik lagunya. Okey. Sang enek tu juga jadi gunuang tu. Untuk masalah kita yang terbengkalai.